In Bizana's Nikwe location, youth rallied to help 60-year-old Mr. Sopazi. After seeing photos of his crumbling home online, they took action, bringing materials, support, and hope to a man who had lived in unsafe conditions for years. Molweni bahlali, nguNandi Mkhiva lona, iPondoland Times, local people, local stories. Namhlanje sikwaNikhwe, uba niyakhumbula a while back sikhe sapublisha istory sikatata uSophazi nobephila kwimeko nje engancumisiyo, ehlala kule ndlu siyibonayo apha ngemva, ehlala yedwa, uphile ehlala kule ndlu for more than 20 years. So namhlanje siyavuya kuba sibona abantu abazomncedisa, naye ke siyambona uba wonwabile futhi. Tata uSophazi, Yebo baba. tata kunjani namhlanje? Sikhona tata, sibonge impilo nako tata. Uziva njani ke namhlanje nje ubona oomakhelwane nabanye abantu basekuhlaleni bezokuncedisa? Ndiyalala ngenjabulo enkulu umakhile babe baninzi ngobuninzi babo umakhi, sincedisane nani nibe nokuthi sibabone sibana ngokuhlala kwayo njengabahlali. Sibonge lokho ukuthi uthi singcwaliswe njengemeko esiphezulu kwayo. Njengoba ke ngoku tata abahlali belapha, ufuna uthini kubo? Abahlali njengoba belapha, mna tata ndifuna ukuthi ndiyabonga kakhulu ngaphezu kwamandla, futhi uNkulunkulu angathi angabenyusa amandla more, futhi benyukele more ngamandla tata, sikwazi ukuthi nabanye bababonise indlela elula. Enkosi. Ixesha elingakanani wena uhleli apha kule ndlu? Ixesha lidala kuba ndizalelwe apha wena tata, cha ndimkelwe babantu ebendihlala nabo iminyaka, basebuyi baseGoli Durban, ndi-one ndi still alive. Hayi, siyabulela. I'm still alive. Siyabulela. Sihleli ngoku nosisi onguMasande Mazinyo. Sisi, sinibona nibhizi apha, kwenzekani? Apha sizonceda utata uMountain kuba engenandlu eyirayithi. Ngoku sizoncedisa siyiyouth, sizomakhela izitena zodaka bhuti. Noba ngubani na wamkelekile uba eze azofaka isandla enzele sikwazi ukutshintsha le ndlela ahleli kuyo indlu. Ngeli xesha ubufika apha ikhondishini yakhe okanye ikhondishini le yendlu ubufike injani? Hayi, imbi kakhulu ikhondishini yendlu ngexesha bendifika and besifike ekuseni, sifike ngo-7. Kodwa yena ebekhona nje wayasinceda, sathi sifuna upayipi wokudontsa amanzi weza nawo, saqala ke ngosaqalisa. Kwafika nabanye abantu ke bazosijoyina. Yintoni eyanikhuthazayo uba niphakame nizomncedisa utata? Into endingathi yasikhuthazayo wena bhuti kuba besike sayibona into, then ke ngosaqonda uba siyiyouth nathi masifake isandla ngoba asenzi zinto, ngcono sizochithela apha ixesha sikwazi ukuncedisana naye. Bhuti. Then phaa ku-government ke ngoku akho nto urhalela uyithetha? Hayi, yena ndiyaqonda uba ebeseyifikile izolo, udisaster ebeseyifikile. Noba ikhona into azoyenza kwale nto afike. Ewe bhuti. Siyabulela. Umyalezo sisi ongawudlulisa ebahlalini nasemntwini nje obukeleyo? Bendizotsho uba besizocela kakhulu uba sincedise ngemathiriyeli kuba ayikho yona imathiriyeli. Nemali mhlawumbi nomntu angaphosa loo nto kule account number kuba kukhona abantu funeke bethengelwe izonka aba basincedisayo kuba sitshayise leyithi, namanzi nedrinki bhuti. Kodwa isikakhulu nje siyayicela le imathiriyeli. Siyacela uba kuxhaswe ngaloo ndlela engaxhaswa ngayo bhuti. Enkosi. Kusenjalo njengangoba kunje sicela uncedo uba mabasincedise abahlali. Bakhona abaphumileyo bakhipha imishini yokuxova izitena, badoneyitha ngamandla wabo, badoneyitha ngamanzi umakhelwane. Ndi-happy mna ngokubona i-response yabahlali, but sisacela ukuba uba khona someone owazi someone ongakwazi ukusithethela nabantu abahendlisha izinto ze-disaster neendlela ezokusombulula ingxaki esifesene nayo apha ekhaya, baze bazosincedisa, basiphe indlela yokuba singaxhumana namagosa ancedisana neemeko ezilolu hlobo. But thina sizawube sifaka isandla ukwenza sure uba uthi uphela uDisemba abe uMountain ehlala endlini yakhe ngala mandla esinawo. Ngokokusho sinezinye ii-projects esizenzayo, le besiyifake few weeks ago siyipublishe kwiPondoland Times, khona nezinye esizipublishileyo in the last recent weeks. Ungatshekha ipeyiji yethu kuFacebook, tshekhe iwebhusayithi yethu just to check uba ungancedisa kweyiphi iprojekthi because zinintsi iiprojekthi ezilolu hlobo ezine-disaster, ezinendlela yokuba kufuneka kuncediwe abantu. Sicela sifakeni isandla, sincediseni.
sharp.